Дерриг ду массеран. Вай гӀала йоккха ю, ден хазлуш йоккхалуш ю. ТӀаккха иштта цхьанхьа доьдуш, вукхахьа доьдуш, цхьацца белхаш беш дохкуш ду вай, вайна, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас, Дала дукха вахавойла, тӀедехкина долу декхарш уьш кхочушдеш, тӀаккха шуна оьшуш долу хьал, тхайн ницкъ кхочург хьовса а хьовсуш, асфальт оьшуш, школа еш, садик еш, массо а газопровод, электросеть шуна обновить де хьовш, йига езачуьнга дӀаюьгуш, тӀехь белхаш беш дара тхо. Вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас, Дала дукха вахавойла, цо дуьххьара хӀокху дӀахӀоттийначу хенахь суна елла йолу поручени нахана хӀун оьшу а хьовсуш, цига дӀа а воьдуш, царна юкъахь долу хьал довза а довзуш, хӀора адамана хьайна оьшург царна оьший хууш, иштта хила аьлла дара. Дала мукъалахь, массо а агӀор навостал дийр ду, делахь хӀара вай общий гӀуллакх ду, шуна Дела реза хуьлда, на месте долу хьал шуна волехь а хуур ду, шайна хӀун оьшу тӀаккха. Шуьга ла а догӀуш, и Ӏалашо йолуш арадевлла ду-кх вай тахана, Дала мукъалахь. Шу маша догӀу сан. Общая проблема хьалаьцча, Виноградный олуш ю тхан цхьа кхин юртлахь. Цигахь газан проблемаш ю, газ полный чекхъяллалц ю. Некъаш бакъдерг диркина ду, делахь готта ду-кх асфальт. Легковой ши машина дӀасахьаялавелча, вовш хьакхалаш ца хьакхалаш ала мегар долуш. Иштта бу некъ, асфальт дезар бакъдерг. Иштта проблемаш ю вай юрт чохь. Асфальт, газ, свет йоцучарна хаьа, оьшу аьлла лелар-кх. Иштта вайна хӀоранна шеца дуьсуш хаьа-кх, шен кайтахь, шайн юкъа вогӀуш, тӀебогӀуш некъ беза. ТӀаккха газ, свет хий ца хилча, адам хене а ца дало, лела а ца ло. И вопрос вай контролехь ду, шуна сеташ хӀума хӀокху шарахь обновить йийр йолуш, цхьацца электрический сеташ уже лелош ю, тӀаккха церан электростанцеш хир ю. Дала мукъалахь, хӀокхахь вай планировать деш, 23-х, 24-х, более 20 километров электроснабжение, ворхӀ новый подстанция электрическая, уьш а хир ю. ТӀаккха хи более 5 километров далийна ду, более 70 километров вай МЖКХ программица планировать деш, массарна и хи дӀакхачийта болх беш ду цу тӀехь. Газопроводаш ялош ю, кхин тӀеийсанчу метте тӀеялор ю. ХӀара керла тӀееш йолчу секторехь, именно и санна йолу секторш стимулирование жилищного олуш и цхьа керла вай программаш ю, цаьрца белхаш бо. И программа хиллалц ца Ӏаш, вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фонд, цо агӀо бой, тӀе газ ялуьйту, свет ялуьйту, первоначально нахана оьшуш долу гӀо дойту, керла йина йолу посёлкаш хьаьжча хаьа-кх вайна. ТӀаккха хӀара ши юьрт а гӀалех хьатоьхна дуккха хан яц, гӀалех хьатохале бина белхаш бара хӀокхахь, хӀинца кхин сов бохуш, хӀунда аьлча адам сов долуш ду, дахар сов долуш ду, оьшуш долу хьал хилийтар, и тхан декхар ду, тхайн декхар Дала мукъалахь оха кхочуш а дийр ду. Марша а догӀийла, Дела реза а хуьлда шуна тахана даьхкина, окху юрт чу йолуш йолу проблемаш, кхеран лазаме ладогӀарна Дала аьтту бойла шу. Рамзан Ахматовичан команда дика команда юйла а хаьа тхуна. Цхьа дехар дара-кх. Тахана кху юьртара дӀаоьхуш студенташ бу, бераш ду школашка охьаоьхуш гӀалахь. Оцу газелаш чу тар ца ло нах, ши автобус, дехар дара-кх хьоьга, цхьаъ охьара хьалайогӀуш, цхьаъ охьайоьдуш, а газелаш тхо юьртачуьра дӀа а яьхна, а два автобуса, чтобы выделили на посёлок. Нахана доккха гӀуллакх хир дара а. Хьалха лелаш кхузахь ши автобус, ПАЗ яра. Юха шу кхузара юьртара а болуш частный газелаш яра. Совещание министро Чирхигов Рамзан. Цига керла транспорт хӀоттий, в первую очередь при поступлении обеспечить Гикало, Чеченово новым транспортом аьлла. Кхуза кху маршруте Чечни по 10 машин новые, газель Некс шу дӀахӀитта. Церан вместимость 16 посадочных мест. По стоячим цу тӀехь лела бакъо яц. И 10 машен хӀора дийнахь лелаш ю. 160 человек 10 машено дӀавуьгу. Оха шуна ши автобус дӀахӀоттича, наоборот, шуна халонах хир ду, эцу тӀехь охьахаа меттиг йоцуш по стоячим. И хӀотте хала дац тхуна. Дела реза хуьлда хьуна, цхьаьний цаьрца хьажа а хьажий, одновременно муха хуьлу маршрутки чу хӀинца примерно 9 даьлча, доьшуш шигахь балахь стаг хила везаш валахь, 8, 8:30 остановкехь хир ву-кх. Цу хенахь уьш дукха гулбелча, может, маршрутка цхьаъ дӀаяхча, важа хьаяле хан йолуш хир ю, тӀаккха ша верг тӀаьхьа ца вуьсу, цхьаьна чу оьхуш хир ву. И муха далахь, и вопрос цара бохург, и доработать дина, хӀинца решить дан дезаш ду-кх вай. Де дика хуьлда массеран, марша догӀий. Спорткомплекс ю-кх тхан кхузахь йоккха проблема. Спорткомплекс, детский площадкаш ю. ХӀунда аьлча окху чохь мел волу Ӏаш волу стаг, массеран доьзал, волчеран новкъаш. Ткъа цундела тхуна и спорткомплекс хилча, юха футбольный хуьлийла, вуьшта площадкаш хилча, вай тӀаьхьехаза спортехь йолуш дац, вайна тӀаьхьехаза пайда а хир яра. Иштта гӀуллакх дара, юха шолгӀа цхьа цхьа вопрос дара. Спортсмен хиларх тоьуш дац, цунах хӀоьттина вай хьуьжар ца хилчул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча хьуна спортсмен волуш, Ӏилманца аса ца хилча, аса чӀогӀа галваьлла хуьлуш ву. Ӏилма а долуш спортсмен ца хилча, цуьнан гӀуллакхаш жимма ледара хуьлуш ду, тӀаккха и шиъ вопрос дара-кх тхан аса. Дела реза хуьлда ладогӀарна. Дела реза хьуна хуьлда, уггар оьшуш, вай хьоьгуш долу къа даим, вай берашна хьоьгу, поколенина хьоьгу, тӀаьхьакхуьучарна хилийта хьоьгу. Дела реза хуьлда, уггар коьрта хаттар ду ахь делларг. И шиъ вопрос вай тидаме лоцур ду, цу тӀехь болх бийр бу. Ма хьажа, и мичахь йича, отдельно я еза ле школа чохь оборудовать йичхьана я меттиг бу, бац иза хьаала. Хьужарций долу вопрос вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас, Дала мукъ лахь, массанхьа еш дӀахӀиттош ю, хӀинца хӀокху юьртахь цхьа хьужар оккхахь йина маьждиг юххехь, кхин санна иза генахь ялахь, кхин цхьаъ тӀе йийр ю, Дала мукъ лахь, вай фонде обратиться а дина, иштта цара маьждиг, хьужар, кхидӀа болу иштта нахана общий оьшуш долу ма аьлча, сразу накъосталла цу тӀехь вайн деш ду. Дала мукъ лахь, и вопрос дина ца деш, цу тӀехь болх бийр бу вай. Оха нехан, оха юьртан лазам ла а дуьйгӀи аша, тхан Дала мукъ лахь, шайн галучу гӀо-накъосталла аша дӀатуьйла ховш ду. Шу хьалдаьхкина Дала ялсаманца бекхам бойла шуна, Дела реза а хуьлда шуна. Дала аьтто бойла шу балха тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь. Аса аьлла, Дела реза хуьлда. Вай паччахьо иштта хьовса аьлла шу гӀуллакхе, массерий хьовсур ду шу. Дела реза хуьлда. Марша Ӏойла.